Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɲa fo suubanantey kaŋ ay care kubay, araŋ jine suubanto ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Inshallah da sama kaŋ da araŋ ga ba waati kulu araŋ ɲa fo su folloŋka no Ayuba Mustafa kaŋ go Zarma Tech Ayuba. To, inshallah da hunkuna kande araŋ se application bambata kaŋ ga ni hanfaani gumo, application kaŋ ga ni gaakasinay gumo waati kaŋ ni di video kaŋ ni ga ba YouTube wala mo binde da ni di video kaŋ ni ga ba Facebook wala mo binde nangu kulu kaŋ day ni di video kaŋ ni ga ba ni ma gorandi ni wane mobile ra. Alal misali, wala mo binde da ni di video kaŋ ni ga ba ni ma gorandi YouTube, kaŋ ni ga ba ni ma du doono koono kaŋ manti nda video a bumbo ma ka daŋ doonandi, ni ga ba ni ma gorandi, ni ga ba mo doono din koono no ni ga ba ni ma gorandi ni mobile ra. Wala mo binde da ni di video a foto no ni ga ba ni ma gorandi, ni ga hin video a goy da application wane ga sambu. Wala mo binde ni YouTube channel create, ni ga ba ni ma du subscribers boobo, inshallah da ni ga goy da application wane mo hala ka sohõ ga du subscribers boobo. Wala mo binde da ni ɲa fo si fo go, ni ga faakaaray no-din kaŋ ni ga ne a ma subscribe se, ni ma subscribe a se. Application wane wo ga gaakasinay gumo kaŋ ga naŋ ni ma du ga du wane wo ma may te. Wo-din sambu se ni ma gana wane video wane za sintina kala bananta, iri ma du cabe ni se mate no ni te ga application wo sambu, da mate no ni te ga goy da application wo. Da hunkuna te se ka yaŋ sintina, ni si dinya ni ma guna video ganda ga nangu kaŋ hantum abonné, wala mo binde ni ma ne subscribe. Da ni ma kar se ni ma sinji haro sambu, wo-din ga naŋ waati kulu kaŋ video te ni ga YouTube borey mo kande araŋ se kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. To, inshallah day application wo ni ma kay ga video zo guna, wo-din no ga naŋ ni ma du faham da mate no ni te ga goy da application wo sanda day mate kaŋ i ci araŋ se da. Application wane wo, alal misali, danga da ni go, ni ga hin ga chat application wo ra, ni ga hin ga faakaara application wo ra. Ihinkanta mo hala ka sohõ ni ga hin ga YouTube video yaŋ sambu kaŋ ga naŋ waati kulu kaŋ ni di video fo YouTube kaŋ ni ga ba a ma ka goro ni wane mobile ra, kaŋ ga naŋ manti YouTube wo ra no a goro, a ma ka goro day ni wane mobile ra kaŋ ni ga cabe boro fo se. Ni ga hin ga goy da application wane wo ga video izo sambu. Hala ka sohõ mo video izo da ni di video izo foto no ni ga ba, ni ga hin video izo foto sambu. Hala ka sohõ da ni ga ba doono sanno koono mo no ni ga ba a ma ka. Danga da dooni no sanno koono no ni ga ba a ma ka, ni ga hin ga goy da application wane wo ga sambu. Hala ka sohõ mo da Facebook mo no ni di a mo, hala ka sohõ Facebook mo video ni ga hin ga download nda application wane wo. Da TikTok mo no ni di a, da ni ga ba ni ma download kaŋ ga naŋ TikTok foto izo din ma si ka a boŋ. Alal misali danga kaŋ i na caŋ YouTube borey da TikTok foto izo din ga boŋ kulu i boro no copyright, i si boro bana nda ba day ni daŋ YouTube. To, ni ga hin ga goy da application wane wo, ni ma du ga ni video izo ma me sambu ka ga daŋ YouTube kaŋ ga naŋ ni ma si du TikTok borey copyright wo din, i wane logo design wo din ma ka a boŋ, kaŋ ga naŋ i si bay hala ba load no ni sambu ba, bora ma ne nga no copyright. Hala ka sohõ mo da Instagram mo no ni go goy da, ni ga hin ga Instagram video yaŋ sambu nda foto yaŋ, sanda day mate kaŋ day iri na ci araŋ se da. Wo-din sambu se ni ma gana wane video za sintina kala bananta, ni ma du ga di mate no ni te ga application wo sambu, da mate kaŋ ni te ga goy da application wo. Hala ka sohõ mo iri ga alfarma ŋwaaray araŋ ga, da hunkuna ti se ka yaŋ sintina, ni ma guna video ganda ga nangu kaŋ hantum abonné wala mo binde anglais ciina ga subscribe, da ni ma kar se ni ma sinji haro sambu. Wo-din ga naŋ waati kaŋ video te da kay YouTube borey mo kande araŋ se kaŋ manti ni ma no kulu. To, inshallah day iri ma si ga iri gaara windi sanni boobo, iri ma koy cabe araŋ se mate no araŋ te ga application wo sambu, da mate kaŋ no boro te ga goy da application wo sanda day mate kaŋ i na ci araŋ se da. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɲa fo suubanantey kaŋ ay care kubay, araŋ jine suubanto ra. Inshallah da se mate kaŋ iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no araŋ ga te application wo sambu, da mate kaŋ no boro te ga goy da application wo din. To, borey kaŋ yaŋ si bay no kaŋ yaŋ se iri na linko din gisi din. To, da ni ka ni na video maayo guna cine, ni ga di maayo kaŋ hantum video ga din. To, ni ga di nango hantumay go, hantumo din boŋ. To, da ni na hantumo din boŋ kar ya-cine, sanda mate kaŋ day ni go, ni ga di a kande ni monduma daŋ ya-cine. Da a kande ni monduma ya-cine, ni ga di wane wo no ti linko kaŋ iri na gisi no-din, kaŋ ga ti comment sintina ga. To, da ni ka no ni koy ni ga di linko wala mo binde da ni ka nango kaŋ ni go di hayo go no kaŋ borey ga comment hantum din. To, da ni na comment ni boŋ kar ya-cine, kulu ni ga di linko go gisi no-din comment sintina ga. Da ni ka nango mo description hala ka sohõ hantumo hayo go no-din. Linko go gisi no-din sanda mate kaŋ day ni go. Ni ga hin ga caw laabaari kaŋ ni te wa boŋ. Da iri wane YouTube channel da iri wane group ga no ni ba link, da hayo ga no ni ba ni link, da Telegram channel ga no ni ba ni link, wo kulu kaŋ no ni ga di, hayo na link no a gisi no-din. To, da ni na linko din kar ya-cine sanda mate kaŋ day ni go ga di ya wo. Araŋ na day da ni na linko kar ya-cine, ni ga di a kande ni website ra danga cine mate kaŋ day ni go ga ya-cine. Da ni ka, amma wane manti hantum no kaŋ ga ba gumo, da ni ka ni ga di nango no kaŋ hantum download wo. So, za da ni kar wo ni ga di a ga sintin ga download ni se sanda mate kaŋ day ya-cine. Da ni na kar ya wo, da ni na no-din kar ni ga di i ga ne ni se kaŋ ni ma save, ni ga di nango day da ni kar nango download. To, da ni na kar ni ga di a go ga download no-din sanda mate kaŋ day ni go ya-cine. Da ni na kar ya wo ni ga di nga no ga download beene ya. Nga no go beene ga download ya. Amma iri wo iri gonda iri wane account ra, wo-din sambu se iri ga cancel ga ka no. Sanda mate kaŋ day ni go, da ni ka ya-cine, hala ka sohõ da ni ka ni ga di application nga ne ya danga mate kaŋ day ni go, nga no ga ti App Groups, application ma no App Groups, sanda mate kaŋ day ni go ya-cine, da ni na kar ya wo ni ga di a kande ni se monduma danga ya-cine, ni go ga goy da no, wo-din sambu se ni ga di a kande ni se monduma wane wo. To, da ni ka sintina day ni ga di a kande ni se chatting monduma no ya-cine, sanda mate kaŋ day ni go ga di nangu kaŋ ni ga ni message samba, ni ga ni video samba, ni ga ni photo samba. Nango da ni ga ba toysay no ni ga hin ga samba, nango video, nango photo. To, da message mo no ni ga ba da ni kar ya-cine, ni ga di a kande ni se ga ni ma hantum, da ni hantum ya-cine. Wo-din ga naŋ borey ma bay kaŋ ni go, ni furo application ra, ni mo da ni ga, da ni koy ni ma koy ga du haŋ kaŋ ni samba ga, ba day hari folloŋ no. To, da ni ga ba ni ma du mate no ni te ga video download application wane wo ra. Wo-din nga no iri ga cabe araŋ se gumo, zama wane wo za ni furo sintina, nga day no a ga cabe ni se jina. Wo-din sambu se ni ma ka nango sanda mate kaŋ day ni go ga, ni ga di beene nango nangu kaŋ ni go ga di iPhone din go, nangu kaŋ ni go ga di video zinza din. Sanga day mate kaŋ ni go ga di beene jeeri jeeri izey din, sanda mate kaŋ ni go ga di go noodin da icon din. To, da ni na kar, da ni na icon din kar wala binde jeeri jeeri din kaŋ ni ga di a kande ni nango. To, nango sintina nango kaŋ ni go ni ga di kaŋ nango ni se kaŋ chatting friends or friends, ni ga di noodin no kaŋ borey ga chatting, no kaŋ borey ga faakaaray da care. Nango mo ni ga di ni se kaŋ subscribe and followers. Da alal misali subscribe and followers no ni hin ga du noodin. Alal misali YouTube wala mo binde Instagram, sanda mate kaŋ ni go ga di. Da a kande ni website ra, sanda mate kaŋ ni go ga di, wo ni ga di nango a ga ni se kaŋ ni ma cuusu nangu kaŋ subscribers no ni ga ba ni ma du, hala subscribers no ni ga ba ni ma du, wala Instagram followers no ni ga ba ni ma du, subscribers no ni ga ba ni ma du, da ni na kar ya-cine, ni ga di a kande wane talla no. Da ni na talla kar ka ya-cine, ni ga di a kande ni se mo, ni ma daŋ ya-cine, da ni candi ka ganda ya-cine, ni ga di a ga ni se kaŋ ni ma ni wane emailo, ni ma ni wane emailo daŋ, ni ma ni wane aywa copy, i ne ni ma copy, ni ma copy ni wane URL. I ne ni se kaŋ, ni ga di nango, i ne ni se kaŋ enter your channel link, channel ID. To, channel ID no ni ga daŋ nango. To, da ni kar nango, ni ga di i ga ne ni se nango, i ga ne ni se kaŋ where I can find my channel ID. To, da ni na kar noodin ma YouTube channel ID. To, da ni na kar noodin, a kulu ni ga di a konda ni nangu kaŋ ni ga ni channel ID. Da ni wane aywa sara mo, da ni wane emailo sara mo, a ga hin ka ni ma ni wane emailo, da ni wane emailo da a bisa ni. Da a bisa ni, da a konda ni, ni ga di da a konda ni sanda iri ma cabe araŋ se wane wo. Da a bisa ni ya-cine, ni ga di kaŋ ni logo design kaŋ go ni wane YouTube channel logo din, a ga kande a cabe ni se nango. Da a ga kande a cabe ni se nango, ni ma tabbatandi. To, conseil wo din ma no i ba din no, da ni conseil din margu noodin, mate kaŋ ni te conseil margu nga ti ni ma ka nango. Da ni ka nango, noodin no ni ga koy furo koy conseil margu. Da ni ka noodin, ni ga di i ga ne ni se kaŋ ni ma tabbatandi kaŋ ni nango hayo wo feeri. To, da ni na feeri ya-cine, day i ga ne ni se kaŋ ni ma koy ga subscribe nango, ni ga di nga ne, da i ne ni se kaŋ ni ma koy subscribe. To, da ni kar a konda ni YouTube, da ni bora subscribe, da ni bora subscribe, day ni ka day ni ma ye ga nango mo kar. To, ni ga di a ga ye ka kande conseil gisi ni se nango. Da ni ga ba ni ma day mo hala ka sohõ da ni ka nango, sanda mate kaŋ day ni go no ya-cine. Da ni ka ya-cine da ni ga ba ni ma day, ni ga di bindo ra wana din, da ni na bindo ra wana kar, da ni ka no ni ga ba ni ma day, ni ga di nga ne, ni ga day, ni ga cuusu nango, da subscribers no ni ga ba, da like mo no ni ga ba, ni feeri no nango, da ni video izo link kaŋ ni ga ba ni ma du daŋ nango. Da subscribers mo no ni ga ba, ni ga di, da ni na like wo din do kar, da ni ma kande nango, YouTube channel subscribers, da ni na dake noodin YouTube channel subscribers, ni ga di kande boro YouTube channel maayo nango, ni ga di nango mo i ga ne ni se kaŋ subscribe, aywa, kaŋ marje kaŋ ni ga ba, subscribers marje kaŋ ni ga ba. Da ni ga subscribers wo ni ga ba, ni ga di points 20 no i te ni ga. Sanda mate kaŋ day ni go ga di. Da ni ga ba mo ni video ize yaŋ sambu no, ni go di a video ize no application fo ra, ni ga ba ni ma sambu, ni ga di nango i ga ne ni se kaŋ all Instagram. Tele Instagram, video kulu kaŋ ni di noodin no, da ni na sambu ni ka paste nango, wala mo binde photo no, wala mo binde link no. Hay kulu kaŋ ni di no day da ni ka paste nango, i ga ni no fondo kaŋ ga ni ma borandi. Nango mo i ga ne ni se kaŋ TikTok video downloading, video, TikTok video no ni ga ba, da ni di a day ni video a link copy day ni ma ka ga paste nango. To, nga mo i ga ni no fondo kaŋ ni ma gorandi. Facebook mo no nga ne ya, Facebook wana no ganda ya. Hala ka sohõ YouTube wana mo nga ne ya go ganda ya ya-cine. YouTube wana ganda hari fo ni fay-fay, wo-din sambu se ni furo YouTube wana. Ba ni cabe mate no boro ga te ga wane fay-fay yaŋ wo-din sambu. To, alhaali kaŋ ni na linko din paste noodin, da nango no a go, nga no a ga video gorandi. Da nango no a go, noodin ni si kande ni se hay kulu. Da nango mo no a go, ni ga di furo YouTube a boŋ fota din kaŋ go, ni ga di nango i na musique alhaali fo daŋ. To, noodin mo doono wana boŋ. Day doono kaŋ no ni ga ba ni si ba, aywa, video a ma ka doono kaŋ day no ni ga ba, no ni ga dake nango da fota day no ni ga ba ni si ba ni video a candi, no ni ga dake ne. Da do video mo no ni ga ba nango ni ga dake. To, da ni dake, almisali, iri ma te araŋ se misali nda iri ma furo noodin, iri ma afo copy ka paste ga di. Iri ma batu wala a ma feeri. Iri go ga ceeci no ga di hayo kaŋ duma iri ga sambu paste noodin. Sanda mate kaŋ ni go ga di, iri ma sambu day wane wo. Iri ma sambu short video ra fo, sanda mate kaŋ ni go ga di short video wane wo. A day iri ma link copy ya wo. To, da iri na link copy ya-cine day, iri ma kona wane paste ga di, hala mate no a te wo-din short video no kaŋ a ga gorandi se da waasi. A wo-din sambu se iri ma short video din. To, da ni na linko kar ya-cine, ni ga di no kaŋ boŋ a go kulu. Ni ga di kaŋ da ni na linko paste wo kaŋ boŋ a go, nga no a kande ni se. Da doono boŋ no a go, doono boŋ no a kande ni se. Ni ga di sohõ no video wane boŋ no a go. To, ni ga di sohõ a kande iri se a video a ceeci kande iri se ganda haray. Ni ga di nangu i ne se kaŋ iri ma kar download. Ni ga di kaŋ i ne se kaŋ iri ma download, ni ga di video din kar noodin ya. To, da ni na kar ya-cine, ni ga di a konda iri browser ra, wo-din talla no kaŋ i kande. Iri ma talla kar ka no, da ni na kar, ni ga di kaŋ a kande iri browser ra, a go ga video gorandi nooya. Ni ga di sohõ da ni guna ganda, ni ga di kaŋ video a go ga ceeci video gorandi nooya. A go ga ceeci video gorandi. Yaadin ga da video goro, iri ma hin ga guna iri wane gallery ra ga di hala video ka wala a mana ka. Video mana goro ga ban jina. Da video goro ga ban, nangu kaŋ ni go ga ni jinay download, noodin no ni ga di video ka. Noodin no ni ga di video ka goro ni se. To, madalla, madalla, iri saabu araŋ se gumo da ganayaŋ kaŋ araŋ te da Zarma Tech Ayuba. Da hunkuna ti ni kaŋ sintina, ni si dinya ni ma guna video ganda ga, nangu kaŋ yaŋ tun abonné wala mo binde ni ma subscribe, ni ma kar se, ni ma zinji haro sambu. Wo-din no ga naŋ waati kaŋ iri na video te kaŋ YouTube borey mo kande araŋ se kaŋ manti ni ma load kulu. To, inshallah day, nangu no iri ne araŋ se, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kala day ya ce ka goy wane video fo ra koyne.